Yapvo waswili ndo. Ezi tabu mwaziona hindri. Bon, Comores News ridja riulahiki usiku wa leo. Ridjuwe ze habari zahaho, ulaliko wandru mashuhuli usiku wa leo. Ewa. Ili ridjitayarishe wandru. Ewa, madjilisi nde le 27. Ledje leo nde le 24, ye twarabu ya mtsana nde le 30, mwendo dahoni nde le 30. Ewa. Ye kutsina mba habari wambiyao, wandru kangwa Ulaya, pvaha ngwa udungao, kwezi mama. Ze ndrongoo zipviri, ça va, Mkomori, tout va bien. Marahaba. Mama Dani, kutsudja warongoa mbapvi? O Madani. Ayi, haro. Ok, apvo ngapvo marahaba mendji watukufu wangalizi mdungao we Comores News. Yapvo dunia, ye kutsudja raenda, yapvo dunia ngiyo pvala Mimoza. Ah, d'accord. Apvo ngapvo ngasi pvanu ngari ndapvo ralahiki manga randzi ndaiho Mbadjini. Ewa, nde, tsidjaho. Nde, nde, nde.